Lletraws yn hir. Penybont yn trio clirio'n syth mewn at Jack Thorne mae'n mynd. A cerdyn coch i Venables. Wel, oedd e'n rwystredig ar ôl y camgymeriad. Y drosedd ar Harry Owen yn hwyr. A'r cerdyn coch yna'n sydyn yn y gêm. A tipyn o'r gêm mae i'w chwarae gyda Penybont lawr i 10-10. Penybont. Gyd chwarae da. Richard mas at Daly. Ac nawr nas. At Nathan Wood. Croesiad at y post i pellaf. Peniad nôl fewn i canol. Siapaniac heb ddal ymlaen i'r bêl. A Crawl yn agos fyna. Cael ei wadu yn y diwedd gan y golwr. Sy'n roedd i mas am gic cornel. Ond cyfle gorau Penybont hyd yn hyn. Siapaniac oedi ar y bêl. Mae Crawl di dwyn. Be mae nawr yn gallu neud? Wood y galw am y bêl. A Crawl yn mynd amdani hunan. Mae e'n ennill cic gornel. Am foment fyna i Penybont. Panic yn y cefn. Trwy Siapaniac a Fflint. Ond Penybont methu manteisio. Crawl dros i ysgwyddau. Gerd Pritchard sy'n troi. Y bas heibio i Owen. Nathan Wood. Cael ei wasgu fewn i'r gornel. Wood yn llwyddo gael bêl fewn i'r Cwr Cosby. Nawr Pritchard ar ei frest. Ni'n gallu gosod i nôl. Rhwng goesau Fofana at Cwetkovic. Cwetkovic yn mynd i fynd am gol. Cwetkovic yn cael ei arbed gan David Siapaniac. A dyna yr ergyd gorau ni wedi gweld. Crawl. Crawl yn edrych lan yn gweld y cyfle i ergydio. Ond mi oedd y gyffyrddiad mae allan am gic gornel. Penybont yn trio cynnyddu'r pwysau nawr. Cicau o'r smotyn. Bydd yn penderfynu hon. Cyn Owen dod ymlaen fel eilydd i wneud un peth. A claddu'r bêl yng nghefn y rhwyd oedd honna. Joshua Jones yn curo. Dan Higgs, y golwr ifanc 19 oed. Nathan Wood. Ac arbediad gan David Siapaniac. Newid hwyr yn y tîm i'r Fflint. Na i fe fydd yr arwr. I gymryd y blaen. Jack Thorne. Ar ail gic i'r Fflint. James Crawl disgwyl 5 yn y gwpan hyd yn hyn. A fydd hwnna ddim yn cyfri ar gyfer yr ystadegyn, ond pa mor bwysig fydd hwnna yn cadw Penybont yn y gêm. Dan Stevenson i gadw trwynau Fflint ar y blaen. Clayton Green disgwyl dwywaith yn erbyn y Fflint yn y gangrer. Sgorio'r smotyn. Sean Canavan i gadw'r pwysau ar Penybont. Ac am arbediad gan Dan Higgs. Oedd y fantes gyda'r Fflint. Ond nawr y ddau dîm di methu yr un. Ac yn sydyn, gallai'r pwysau fod ar y Fflint. Miles Davies methu taro targed. Bell dros y traws gan y capten. Jake Phillips felly i ennill y gêm. Lawr y canol. Jake Phillips yn gyrru'r Fflint i rownd yr 8 olaf am y tro cyntaf mewn 6 tymor.